Saluton. Jen, mi ĵus komencis la duan akton kaj mi elektis sufiĉe pli malpli hazarde novan komenclokon, do mi nun kontrolu. Okay, mi povas. Fakte estas du butikoj sinsekvaj, pli malpli preskaŭ sinsekvaj. Tion mi ne bezonas, do mi povas eble. Nu. Mi ne bone memoras ĉu mi estas forta kaj depende de ĉu mi estas forta aŭ ne kontraŭ la elitoj en ĉi tiu akto mi povus decidi kian vojon mi volus preni sed ŝajne mi ĉiokaze nu mi povas fakte iri tute sen preni elitojn sed mi ankoraŭ ne havas multajn relikvojn do eble mi ja volas preni relikvojn pliajn. No, mi spektas videojn en kiu parolas iu pri ĉi tiu ludo kaj liaj elektoj en dum ludado kaj tute multe pli ol mi li pripensas aferojn kiel sia lia vojo kaj lian vojon mi diru kaj aliajn aferojn. Eble ankaŭ mi provu fari tion. Ekzemple li scias precize kiaj kiaj elitoj povas okazi en tiu akto, tiu en la tri aktoj, kaj mi ankoraŭ ne bone scias tion. Do mi ne povas facile scii ĉu mia kartaro estas bona kontraŭ iu elito en ĉi tiu akto, se mi ne konas la elitojn de la akto tre bone. Sed tion mi volas lerni, mi supozas. Nu. Ĉiukaze jen ni estas en batalo kontraŭ du predistoj, nu predistoj kaj rabistoj, sed ĉiukaze du ŝtelistoj. mi ŝatus uzi ambaŭ tiujn kartojn kaj mi supozas ke mi povas defendi por ne preni tre multe la damaĝo do mi faru tion kaj ne perdi tiun tion. Oh, fakte mi havas energion, mi forgesis pri Sozuo, do mi povas ankaŭ ataki. Do ĉi tiuj malamikoj ŝtelas, do jen kiam ili atakas, ili ŝtelas iom da mono de mi kaj post iom da vicoj ili forkuras kun tiu mono. Do se oni ne volas perdi tiun monon, oni devas mortigi ilin antaŭ tio, sed oni ankaŭ devas defendi ĉar ili atakas sufiĉe forte. Nu, tion mi faru. Ne tiun, tion mi faru kaj mi pensas ke mi volas ataki al mia mano. Do mi povas momenton forĵetstako, ĉu mi volas rehavi iun? Ŝte doloras, mi volas havi. Okej, do mi povas uzi tiun kaj tiun. Jes, kaj mi provas mortigi tiun. Unue do mi uzu eĉ ne doloras, ĉar tio donas multe da ŝirmo. Tion mi ne volas uzi, ĉar mi ne vere bezonas tiujn. Nu eble ja, ĉar se mi ankaŭ havas tiun, mi povas fari multe da damaĝo. Sed mi ĉiuokaze povas mortigi tiun kaj verŝajne ne tiun, do ne tre gravas, do ne mi ne faros tion. Okej, bone, mi prenos ja dekunu da damaĝo. Kaj okej, tion ili faras la vico antaŭ ili forkuras. Do sed tion mi povas fari, tiu mortos, tiu preskaŭ mortos. Fakte mi povas uzi tiun kaj poste tiun, do faros sesdek da damaĝo tiel, du fojojn tridek. Do tio tute sufiĉas. Bone, do mi povas rehavi tiun monon kiun ili ŝtelis. Kaj estas pocio de timo, donas vundebla. Mi pensas ke mi ne jes, mi ne tre ŝatas la ladan armaĵon. Mi ne scias kiel. Fakte mi forgesis pri tio. Mi eĉ mi tute ne povas preni ĝin pro tio Sozuo, do mi neniel forĵetis tiun pocion. Metaligo estas tre bona potenco kiun mi ŝatus havi. Simple ĉiuvice post mi ludas ĝin
gainigos al mi shirmon. Tio estas bona, sed mi preferas tiun. Ankaŭ tio estas bona, sed mi preferas tiun. Do mi elektu tiun, kaj mi devas iri tien, mi ne havas elekton nun. Elektito. Mi ne bone memoras kion ĝi faras. Do ekzemple, en la batalo kontra la ŝlimĉefo lastfoje, mi forgesis ankaŭ ke kion faras la ŝlimĉefo. Do fakte ĝi ĉiam faras la saman en tri sinsekvaj vicoj. Do unue ĝi aldonas ŝlimkartojn al la kartaro, poste ĝi preparas kaj trie ĝi bategas kaj poste ĝi ripetas tion denove. Do se mi scius tion, mi povus ekzemple ne aldoni tiun vundeblon kiun mi aldonis en tiu batalo, ĉar tute ne utilis. Ok, mi volas defendi kaj poste eble mi povas aldoni malforta. Se ĝi atakas plurfoje kiel nun, malforta estas tre bona, ĉar malatikas du fojojn aŭ plurfojojn. Mi ne plu bezonas ŝirmi, do mi povas simple elekti tiun kiu faras plej de damaĝo. Do tio estas tiu. Bone. Ĝi ne atakas. Mi ĉiam ŝajnas havi tiun, preni tiun, kiam ĝi ne atakas la malamikon. Ne ĉiam, sed ofte. Do tiu mi povas elekti dum ĉi tiu ne malfacila, dum ĉi tiu trankvila vico, kiam ĝi ne atakas, mi povas ludi kelkajn potencojn. Mi supozas, ke mi povas mi povas fari tion por ke mi rehavu ŝancon ludi ĉi tiun venontvice. Aŭ mi pensas, ke tiu ĉi faras iun donos fisorĉon al mi, pro kiu tiam kiam mi ludas kapablon, ne, kiam mi ludas neatakan karton, mi aldonas iun malbonan statkarton al mia kartaro. Mi forgesis pri tio. Jes, do nun mi ne havos tiun ŝancon venontvice. Nu, almenaŭ mi faris pli da damaĝo. Do jes, fisorĉo, ĉu ne? Jes. Jen kiam ajn vi ludas neatakan karton, miksu unu da konsterniĝo en vian prenstakon. Do mia forstako, do mi povas denove havi okazon. Do mi ne prenu kartojn. Ne, bone, do mi povas fari tiun kaj uzi rekoni okazon por tio. Ups. Oh jes, mi ludas ĝin du fojojn. Kiun alian mi volas? Eble pli da malforta, kiu ankaŭ damaĝas. Jes. Kaj mi devas ludi ĉi tiun por ne perdi ĝin, kaj mi batos ankaŭ du fojojn. Jes. Ĝi malfortigis min, sed ok, mi rekonas la okazon finfine. Mi ne havas elekton, mi simple faru tion. Forta, do ĉu mi havas sufiĉe da ŝirmo? Ne, bedaŭrinde ne, kaj mi ne povas mortigi ĝin, do mi prenos iom pli da damaĝo, sed ne tre multe. Do se oni volas, oni povas multe pli pensi dum ĉi tiu ludo ol mi kutime faras. Mi ja volas fari pli, sed mi simple jes. Ofte mi simple ne scias sufiĉe por povi pensi pri diversaj aferoj, kiel kiel mi rimarkis jam pri tiu ŝlimĉefa batalo, kiu mi volas ne mi ne volas tiun. Eble fakte fajrospiralo ne estas tiu kiu mi pensis. Fakte tiun mi ja iom ŝatas. Povas ĉar okay. Nu, ja estas okay, do unu afero kiun tiu homo kiun mi sekvas, kies filmojn mi spektas, filmetojn pri ĉi tiu ludo,
diris estas ke se oni ne havas tre grandan kartaron, sed oni havas multe da potencoj, povas facile okazi ke oni prenas nur potencojn en iu vico. Kaj tio povas esti problemo, ĉar oni ne povas ŝirmi kontraŭ forta atako, ekzemple. Sed tamen mi tre ŝatas potencojn, ĉar estas okej, do kiel en ludo kiel ĉi tio kaj Hearthstone, kiu estas alia karto ludo kiun mi ofte ludas, oni ofte devas decidi inter du aferoj, do inter la valoro de karto kaj la rapideco de karto, do value kaj tempo en la angla. Kaj potenco kaj kartoj estas havas altan valoron, do ili faras multe sed ne ĉiam tre rapide, do ili ne tuj ŝirmas aŭ atakas aŭ damaĝas aŭ prenas kartojn aŭ ili ofte oni devas atendi dum kelkaj vicoj por havi la tuton de tiu valoro. Ĉi tiu karto havas rapidecon. Mi volas diri tempon, ĉar en angla estas tempo, sed havas rapidecon, ĉar tuj faras damaĝon, tuj prenigas karton, sed ne tiom da valoro, ĉar tio okazas nur unu fojon. Do mi ĉiam volas havi multe da valoro, sed de tempo al tempo mi devas elekti rapidecon, mi pensas. Ankaŭ tiu havas pli da valoro ol rapideco, ĉar estas nur iom da ŝirmo kaj la pli bonigo funkcias dum la cetero de la ludo, de la batalo. Nu, tamen mi pensas ke mi volas tiun, ĉar estas malmulte kosta almenaŭ, do mi eble ne estas tro problema, ke ĝi ne havas multe da rapideco.